Halo Teknolovers, untuk menghasilkan daya dan output yang besar, selain tersedianya sumber daya manusia, sumber daya mesin pun dipersiapkan dalam kapasitas ekstra besar, seperti pada video 7 mesin operasi terbesar di dunia berikut ini. Tapi sebelum lanjut menyimak, pastikan dulu kamu telah menekan subscribe dan bel notifikasi kanal ini, agar kami bisa mengembangkan kanal Tekno ini lebih baik lagi. TI Class Supertanker. Supertanker TI adalah kapal tanker terbesar yang terdiri atas supertanker TI kelas Afrika, TI Asia, TI Eropa, dan TI Oceania. Kapal ini dibangun oleh Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering di Okpo, Korea Selatan pada tahun 2003 yang kini dimiliki perusahaan kapal tanker asal Belgia Euronav NV. Panjang TI adalah 380 meter dengan tonase bobot sekitar 440.000 ton dan memiliki kecepatan antara 16 hingga 18 knot. Saat ini TI Asia dan TI Afrika dikonversi menjadi kapal penyimpanan minyak yang kini beroperasi di lepas pantai Qatar. Sementara TI Eropa beroperasi di Selat Malaka dan TI Oceania masih dalam perawatan. Demikian dikonfirmasi dari laman Marine Insight dan Wikipedia. Virginia Class Submarine USS Delaware. USS Delaware adalah kapal selam kelas Virginia ke-18 dan merupakan kapal selam bertenaga nuklir yang digunakan oleh Angkatan Laut Amerika Serikat. Menurut laman Kompas, kapal dilengkapi dengan 12 tabung sistem peluncuran vertikal yang digunakan untuk meluncurkan rudal jelajah serangan darat Tomahawk dengan jangkauan 1.700 km. Selain itu juga ada 4 tabung torpedo 533 mm. Ini digunakan untuk menembakkan total 26 jenis Mk48 torpedo kelas berat dan rudal anti kapal selam. Adapun bobot Delaware adalah 7.800 ton, panjang 115 meter dan diameter 10 meter. Secara keseluruhan ada 30 kapal selam kelas Virginia yang seluruhnya diharapkan rampung pada tahun 2043 dan beroperasi total pada 2060. Demikian dikutip dari Wikipedia. Bertha. Bertha adalah sebuah nama yang diberikan untuk bor terowongan terbesar di dunia. Dikutip dari laman IDN Times, mesin ini memiliki panjang 91 meter, berat sekitar 7.000 ton, dan berdiameter sekitar 17,5 meter. Saking besarnya ukuran Bertha membuatnya harus dipisah terlebih dahulu menjadi 31 bagian untuk dapat dikirim ke Seattle. Dan ketika seluruh bagian telah sampai di Seattle, barulah Bertha dirangkai menjadi satu bagian kembali. Overburden Conveyor Bridge F60. Overburden Conveyor Bridge F60 merupakan mesin terbesar yang digunakan dalam penambangan batu bara coklat di ladang batu bara Luzatian, Jerman. Menurut laman IDN Times, F60 dibangun oleh mantan Volkswagen Bertrip Takraft di Loshammer. F60 dapat mengangkat lapisan penutup yang terletak di atas lapisan batu bara. Dinamakan Bridge F60 karena ketinggian mesin ini mencapai 60 meter, sementara panjangnya 502 meter, lebar 240 meter, dan berat 13.600 ton. Alat ini juga sering disebut sebagai Lying Eiffel Tower karena seperti menara Eiffel yang terbaring. (500 Aperture Spherical Telescope). 500 Meter Aperture Spherical Telescope atau VAS adalah sebuah radioteleskop terbesar di dunia yang dibangun oleh pemerintah China seharga $180 juta. Teleskop ini digunakan untuk mencari dan meneliti keberadaan alien. Teleskop ini memiliki 4.450 panel yang digunakan sebagai reflektor yang besarnya 30 kali lapangan sepak bola, seperti dikutip dari blog Mahesa 83. Tak hanya mengumpulkan data dan cahaya, teleskop ini juga dapat mendeteksi frekuensi radio, termasuk dari objek langit, putaran bintang neutron, dan keaktifan galaksi. Bagger 293. The Bagger 293 adalah excavator terbesar yang dibuat oleh perusahaan Jerman Takraft Industry. The Bagger 293 memiliki tinggi lebih dari 94,5 meter dengan panjang lebih dari 220 meter dan berat lebih dari 14.196 ton. Untuk mengoperasikannya, The Bagger 293 membutuhkan bantuan lebih dari 5 orang karena memiliki 20 buah bucket dengan diameter 70 meter, di mana masing-masing bucket dapat mengangkut beban hingga 20 kubik.
Mesin ini dapat mengalokasikan sekitar 240.000 meter kubik material setiap harinya. The Stratolaunch. Stratolaunch yang diklaim sebagai pesawat peluncur roket terbesar di dunia telah sukses menjalani penerbangan untuk kali pertama pada April 2019 lalu, namun tanpa roket. Pesawat buatan perusahaan peluncur roket Stratolaunch tersebut memiliki berat 250 ton dengan dua badan dan lebar sayap mencapai 117 meter. Menurut laman Kompas, pesawat Stratolaunch mampu meluncurkan roket dari udara menuju orbit hingga ketinggian lebih dari 10.000 meter dari permukaan tanah. Meski belum melakukan uji coba untuk peluncuran roket, perusahaan itu telah menandatangani kesepakatan dengan perusahaan Northrop Grumman yang ingin menggunakan Stratolaunch untuk mengirimkan roket Pegasus XL ke luar angkasa. Teknolovers, itu dia 7 mesin dengan kapasitas mesin ekstra besar. Semoga manfaatnya juga berdampak besar bagi umat manusia ya. Sampai di sini video kali ini. Jangan lupa klik like, share, dan berikan opini kamu di kolom komentar. Terima kasih.